PID class equals con. Label class equals switch. Input type equals checkbox ID equals theme toggle. Span class equals slider round slash span slash label. Switch. Position relative. Display inline block. Width 60px. Height 34px. .con. Margin 300px auto. Max width 500px. Padding 20px. Dot switch input. Opacity 0. Width 0. Height 0. Dot slider. Position absolute. Cursor pointer. Top 0. Left 0. Right 0. Bottom 0. Background color #CCC. Transition 0.4s. Border radius 34px. Slider before. Position absolute. Content. Height 26px. Width 26px. Left 4px. Bottom 4px. Background color white. Transition 0.4s. Border radius 50%. Input checked plus dot slider. Background color #2196F3. Input checked plus dot slider or before. Transform, translate x, 26px. Body.dark theme. Background color, number 202020. Color, #FFFFFF.
const theme toggle equals document.get element by ID theme toggle. Theme toggle.add event listener change function. Document.body.classlist.toggle dark theme.